kitai ke bisi datai ditu baka ke malam tu. Nya alai agi ngulang ke pengawa ke tadi. Maya kita niki tadi kami ngelalu kita ka tama kitu dia tadi bisi ngayang babi lalu babi tadi laban diatu kita ke udah pengarap Kristian ukai reti nya ke genselan ti iya tadi kena iya adat Iban suba amat chukup basa ke besai meh nya nerima pengedi datai nerima pengabang datai ba rumah nya. Nya sigi tanda iya. Alai siti agi mega aku agi ka. Nyambung jaku sida tadi, nyangka sambut kami tadi agi kurang agi ayah agi rapas enda ngemuas ke ati kita, aku sekali agi minta ampun ngagai semua kita ke datai ditu. Ok. Nyadi tu bisi undang-undang ba rumah kami ditu bisi mayuh bala tuan rumah enggau saksi ke utai tu jaku ditu lalu utai ke bukai mega. Nang tulih peda. Uhh undang-undang maya rami ba rumah tu lah, rumah Lijau nengah Sempang Tabai. Nya ke satu sapa ngaga penyarut deka diukum RM500. Setuju ya? Okey. Kedua, sapa ngachau keresa baka kerita, motosikal. Enggau ke bukai deka diukum RM300 sereta dibai ngagai polis. Setuju? Nama nan tu nyaut ukin. Sapa enda setuju laban ka ngereja nya iya lagi. Ketiga, sapa tetemu ku utai orang teberayan dipinta nganjung ngagai tuai rumah. Nya ukai empu tu rumah lah lagi tu rumah nyuak orang ke empu iya. Keempat, endang beja orang ngirup enti orang enggai. Okay. Kelima, enda tau nginsap dalam rumah. Nya sigi undang-undang kitai nya kasih ke orang ke bisi penyakit, orang ke enggai ensium ansap-insap. Au nya alai kitai tak mereti bera ku ngelama tu bala orang ke nginsap pansut keluar. Okay, terima kasih. Nya alai minta kerjasama ari semua kitai. Au nya ari Tur Melijau Jalong Nanga Sempang. Okey, terima kasih. Uh, selamat lemai ngagai semua bala ke bisi datai lemai tu enggau bala bala atur rumah enggau bala kerja perintah enggau bala uhh ke datai jauh iya ke semak tang ke lebih agi ngagai bala sida ke ari menua jauh ne ari Tinjau Tinjau Berang ok. Nyadi aku tu tuai rumah enggu ari Bukit Sinai Rantau Mengilas Engka Bejulau endang tu jauh simpang bisi ke kiba uhh nya meh rumah kami. Bisi tiga buah rumah dia. Nyadi aku tu ka nambahka mimit uhh undang-undang. Nyadi utai ka diterangka aku tu nyangka kitai tu tadi lebuh maya berami beketu kitai betunga enggau pangan diri kitai enda ngelala sapa orang nya. Nya alai iya ke bendar. Kitai berandau manah-manah mantaika pengerindu ngagai pangan diri laban kitai enda ngelala temuai ke datai ari jauh enggau semak. Nya alai tangkan aku kesatu kitai anang berandauka politik, anang berandauka laya, anang berandauka nama-nama lah. Nyadi utai tu tau mai penyarut enti kitai nya udah bendar mabuk atau pengirup nya udah sebingau setengah-setengah tau pulai ke penyarut. Nya alai ke malam tu kitai udah ninga undang-undang nya tadi engka ba sekeda kitai nya ngumbai nya mimit tang pama kitai dukung orang seringgit pen besai meh nama iya ukum. Nya alai aku enda ibuh panjai jaku engka sekeda bala tuai rumah ka bisi nambah ke penemu ke lebih agi ari aku tang ku ba senentang nya aku setuju ke utai ke udah dibacha nya tadi tang ngambika sida bukai bisi nambah nya aja. Terima kasih. Enti bala tuai rumah bisi ka nambah, tambah ke dia meh nadai nya salah nya. Okey meri terima kasih ngagai bala tuai rumah, bala wakil-wakil sida tu tadi lalu datai ke meh tu. Tempik ke jari. Nyadi aku nandu utai ku sida iya tadi ngarapka semua kita ninga magang. Mesti ninga kita ari start tadi. Undang-undang padah bala tuai rumah tadi mesti ninga. Mesti. Okey. Terima kasih laban udah ninga. Ngarap ke pengawa kitai mujur magang.